Kiko ta e puntonan ku sobresalí den e evaluashon? Mi tin ku bisa ku nos a opservá ku e Belastingdienst, tantu Inspectie Ontvanger, a keda hasi loke semper nan a hasi. I nan a keda hasié di di e mismo manera. Nunka niun hende a forsa nan di kambia. Dus nog steeds nos tin e mesun prosesonan, e mesun forma di traha. Mientras tur kos a kambia, entorno a kambia, komplisidat a kambia, pero e prosesonan a keda mesun kos. Kiko a sosodé ora i poko poko a krea un gap, un gap entre loke Belastingdienst ta hasi i e realidat. I e gap ta basta grandi awor aki ku nos no por drech'é ku formanan tradishonal. Mester hasi algu fundamental pa drecha e gap. Alabes no por kulpa kada un entidat, inspektie, ontvanger, pasobra semper nan tabata separá. Nos, a inkorektamente, nos tin un forma antikuá. Bab ta apart, Belastingdienst inspectie apart, ontvanger apart. Loke nunka nos ta tin ta manehá henter e proseso di impuesto, de pe a pa. Esei ta unu di e problemanan mas grandi ku Belastingdienst tin awor aki. Por ehempel, si si bo paga, bo e feit ku bo a paga na ontvanger por drenta na Belastingdienst den e sistema di belasting un luna despues òf dos luna despues. Si Belastingdienst hasi un run pa bo ta aanslag, e ta wak ku bo no a paga, e ta hasi aanslag. Esei ta malu pasobra e aanslag ta foutief pasobra bo a paga. Of ora bo hasi un fout, e pagamento a wòrdu slecht verwerkt na ontvanger, belasting no sa, inspectie no sa, anto nan ta saka e aanslag tòg. I dor di ku tin yen di e foutnan den e proseso, nos no ta maneha e koi komo un proseso, Automáticamente nos ta generá hopi trabou, no solamente pa e pagadó di belasting, pero pa e hendenan den belastingdienst mes. Nos ta bezig ku hopi oneigenlijk werk. Ku e oneigenlijk werk ei, si nos drecha e proseso, si nos manehá e kadena di e belastingdienst di pe a pa, nos lo get rid di un 30, 40% di trabou ku eigenlijk awor ki nos ta hasiendo en vano. Dus, Nos mester manehá e servisio komo un servisio integral. Nos loke tambe nos a detektá ta nos tin yen base di datos, nos tin data, pero nos no ta us'é pa manehá. Nos no ta us'é pa wak e performance di nos mes organisashon, nos no ta us'é pa wak e efektonan di afó òf aden riba e ingreso di belasting. I nos no ta us'é pa krea tax intelligence. Si nos ke hasi audit, si nos ke hasi subi compliance, nos por usa e datonan ku nos mes tin mas efektivo. I di mes e servisio di servisio na kliente ta ta laga hopi di deseá.